Kaffiliorpunga. Aa, soorunami kaffi. Aamma silami kaffiliorluni tipigissaaq qanorluunniit. Kuinnarlugit. Eqqoriaannakkit tassa aamma ilaannikkut mamartorujorujorujussuusarami. Nå, kammalaat illit, suliulerpit? Uanga. Sava? Kujataaninngaanneersoq. Yes. Savaatillit maani Kujataani savaataasa. Illit suliorniarpit? Tassa uanga aamma mamarilluakkama ilaanni Ukaleq. Yes. Kujataani Ukaleq. Yes. Pissanganaq. Ja. Ila. Suu. Nunatsinninngaanniit nerisassaativut. Taamaappoq. Imaallaat januaariinnarsuarmi igalaassuugut. Suu. Aa, kialaan. Ajo. Tassa uanga ukua salerornikuuakka. Immumut kinisimaarneq ajorpakka sapinngisamik. Aa. Taassuma ukallip mamassusaannerpaa, qanoruna. Uninngatinniartarpara. Aamma mamarnerusarput. Sapinnginnerullutillu. Tassa. Ei. Siallu mamartorujussuupput. Nunasunnialaannguaq. Tassa taamaappoq. Uanga aana sava. Siullermik savissakka. Aamma ila inganormik nuannarisaarluni. Soorlu aamma sinneri atortut nuannertaramik. Savi uanga. Uanga tassuuna savaq. Immaqalaannguaq grillertussaavara. Taava grillereerukku ingamut sivittajaamik 2,5 time, 3 time missaani ingassuara aqitsuaraanngortillugu. Taamaallaat tipigissaasilaannginnersuara immannguaq akuuissulerukku akoortussaagakku, imaattoq. Eqqullugu inga iluanut ingasussaavara tassa taanna. Taamaattoq. Uku mamartaatigissuamakku. Uanga laktosinillu glutenillu sapingaartuugama taamaakkami igaakka tamarmik laktosefri, glutenfri. Ajo, pingialaarsuaq. Uteqqalassuaq. Appan siatsillutalu ukallinillu aqissinillu taakkua pingaartittarlugit juulleriartunnguamik. Ukua kajortereerpata ukallit. Ukua hvidløgillu, porrillu, gulerødillu. Taava aamma selleri. Gulerødillu qalaartorujussuupput imililaarlugit. Aa. Gulerødit, porrit, hvidløgit. Ikivakka. Taava selleri akulerarlunga aamma. Qanoruna. Akulerutissavakka imililaarlugit matullugu qalaartorujuulaarlugit. Naqaammi. Tassa pingaarnerpaajuinnarpoq sava immaqalaannguaq grillingersunnitsinnissaq. Ingamik oorujuuleruni qataasorujuussaaq aamma. Sioraasulertorpit? Naa, uanga. Silamiunngitsoq. Qanorpa? Aamma. Makkua imalassi? Manniliortut jaam aallartittarnikuupput. Tassa ukua kajorteriarpata ukua sinneri ikiorsuupput. Tassa aana. Naamik, issa. Aana. Kusanaq. Tipigialaannguaq. Suu, tassa imililaarlugit matulluunniit qalaartorujussuupput. Ja, ja. Rosmariniliariarsuaq. Tassa mamartorsuarmik iga nammineq isumagissuaq. Nunasunninnera malunnaq. Ila, suu. Torrak. Ja, ila. Tassa. Taanna. Sapa. Mikisuaranngorlugu imatut aggorpara, tamakkiisillugu soorlu akkajaakkaarlugu immaqa ullumingaatsiarli ikkullugu soorlu immaqa 3,5 time, 4 timer tungaanut ullumi aqitsuaraaranngorlugu. Aamma oqataatittarpakka uku aqitsuaranngortarami. Kasiarat. Tipigittut utortarpakka aamma. Tikka masala. Tassa taanna indiskisunnittuuvoq, ja. Ima missaani angitigisut atortarpara. Honningi aamma atortarpara. Så, garam masala. Savaruk aamma taakku pilluartorujussuusarpoq. Garam masala soorlu aamma indiskisunnittarput. Taamatut. Taava aamma taakku santorit atorikkakka ilaqqilaassavaat. Ja. Taava taakku ammalaarumaarpara tarajua qanoq innersoq. Tassa piariipajaarput. Kisianni uanga aamma nuannarisarigakku sojaliorneq. Taava sojaliornikuuvunga aajukua assigiinnittut. Taava una limisunnittoq torrarpara ukununnga akuanut, kaffiaarinut ukununnga tulluukkama. Taava tassa taanna aamma tarajorilaassavara. Ja. Tassa aggoriiginnartarpakka. Qalannissuup eqqarsaatigalugu. Sukkasuumik qalannissuup. Taava ukua tassa kartoffelit sunagit, taratsernagit, alaannarumaarput. Taa. Skygik. Taannaqa misililaarnissaat kammalat. Ja. Suu. Taava una maanga missaata tungaanut killillugu iluani. Marluk ulikkaavillugu mukaasarami. Angarujuutaa tassa kaffilereerluni. Mamartunik kaffilerluni. Kalaallit Nunaata saattuai, saattussat kusanat. Qujanaq Grønlandiminngaanneersut. Taava aamma uiluit. Ai, tassa. Immaqa taakku aallartikkiartuinnarani. Immannguaq taamaalilaarluni. Una misilaassuiuk. Terraja. Aa. Tilaarluni. Taava uku massakkut qalaalaaleramik, taava tassa una silaannaalaariarlugu, taava silaannaartinnagit ammarsinnaannginnami, taava silaannaartarpara imaalissaaq. Uku ila alinnaqutaa silaannaanngikkaangamik ammarsinnaanngillat. Ilinniagassaalaartoq soorunalimi aallaqqaammut. Uanga una? Tassa silaannaariga una. Aa. Ja. Aatsaat silaannaarpat ammarsinnaanngillat. Nå, ja. Suu. Tassani qajua imaattortarpara. Misilikkusuttarpara taavalu aalatilaarlugu. Unalaarlugit nipputtoornartarami. Aa. Soorunalimi allatulli ila nipputtarami. Kisianni taamaammat ila una fiaamisinnarlugu uani. Tassa unnartorujussuarami. Uku manna. Aa. Tassa silami igaangatta takuss kukkukuusinngooq taakkua anortut. Tassa miittunik poortortarpoq. Aamma makkua kukkukuumanninnguit nutaat. Mamartorujussuuvoq. Assut mamartorujussuuvoq. Aamma ullaaq qalakkaangamik ima qanoq qalipaataa aqqulerujussuugami. Qalipaatigillutik. Suu. Tassa taakku aamma tussaavoq. Yes. Allaanngillat imeqqutaallu manninnguit uku. Suu. Mamarunagaarami. Fritørermut sivikitsunnguamik. Ingasartut nalunngilaat imarmiut aalisakkat sivikitsuarannguamik qalattartut. Sivikitsunnguamik fritørerissapput. Ja, taamaalilluta taava. Fritørermut. 2 minut pissaannaq. Tassa naammassipput. Immaqa 1 minut 30 sekund pissaannaq. Aatipigi. Attuarsuanngorsimavoq tassa naammassissimavoq. Halvanden time missaani qalaarujoorput. Sallaatsumik. Taava tassa naammassipput. Taava mannik kukkukuusitta manninngua. Kinersaqqinassuaq. Kinersatigaatsiaraq. Suu, tassa uku naatsiiaarput. Fritøreqariaannanngorput. Suu, tassa taava fritørimut ikisariaannanngorpoq una. Yes. Kusanaq. Stop. Aamma kiararput. Taanna qiasaartissaaq. Ianornalaarpukku. Balsamico kinertoq. Ukua siulerassat imaattussaat. Angerlavutit, aana immaqa. Qaarsillaataasoriaqanngillat kisianni, mamarsarluni ila. Ja, mamarsarluni sapinngisamik. Ja. Tassami. Tassa. Tassa. Tassani sualummik uuma issa. Taanna. Taanna. Sirup. Pini. Nuula. Suu, frisk nuuli. Pastaasinnaappoq aamma. Tassa kartoffelit unnikuuakka taqatsernagit. Suuinnagit. Tassa tassani punneq laktosefri taavalu immaqa aamma laktosefri atorpakka. Taava aamma ingammik soorlu kalaaliminertoraanni kartoffelmusilerlugit. Ukua imaattut. Immaqa naasuit imarsunnitsilerpaamik. Taakkua atortarpakka. Kartoffelmusilioraanni. Kartoffelmus naammassipput. Tassa neriliivinnermi taakku suliassaasarput. Ima kinersalerpakka. Sinaatoqqiuk. Taava taassuma saniatigut aamma nalinginnaasumik vaniljeis tassaalluutigissavarput. Ajornanngisamik illersuartuulluni missaa anguniarneqartussaavoq. Soorlu angerlarsimaffimmisimagan første time imaluunniit første time piareerluni afslutningssallugu. Imaluunniit sassalluutigissaanni piareersarnissaa. Aamma seqqeristimilila. Saikua. Ullumikkut siuleqqagut tassaassapput Kammusengi Frederik Uutaq taavalu Assangiarsuit. Assangiarsuit Dampert-itat, naasunik mamarsaaserlugu. Siuleqqat. Taava hovedretiussapput Ukaleq Rakulia, siusulaartumik qalaassaq. Taava nammineq kartoffelmosilianik moseqassaaq. Taavalu Savaq ingamut Uutaq, qanormaa silami kukkukuuteqqaani kallersinnarlugu tipigissiteriarlugu Uutaq. Taava taanna paastanut akuliullugu aamma neriumaarparput.